Hei, Glódís. Koma. Rífum okkur í gang. Fyrsta mál, æfa. Og svo æfa. Og svo æfa meira. Þegar hún nennir ekki meir, einmitt þá heldur áfram. Næsta skref, komast í liðir. Svo, keyra á þetta. En við hættum ekki hér. Þegar þú ert orðin þreytt, þá fyrst byrja æfingin. Koma. Gef allt í þetta. Þetta verður ekki létt. En þú gefst ekki upp. Ekki á minni vakt. Þú þarft að færa fórnir. Sýna þolinmæði. Og aga. Hey. Hvað það gera? Æ, slaka lá. Svo kemst í 17. En þú hættir ekki þar. Þú ætlar að skora fyrir alansliðið. Nú allt að gerast. Áfram, meira. Við gerum auglýsingum með Jón og Jóns. En það ekki nóg. Við erum að fara stórmót. Og svo lengra. Áfram. Hraðar. Meira. Hugsa stór. Þetta gat við. Hvað nú?